Саха мындыра түҥ былыргыттан быйаннаах үүнүүнү ылар сыалтан ходуһаларыгар нүөрсүтүү үлэтин ыытара. Үөһээ Бүлүүгэ бүгүҥҥү күҥҥэ тустаах мелиорация тэрилтэтэ былааннаммыт үлэтин саҕалаан түмүктээн эрэр. Үөһээ Бүлүүтээҕи мелиорация тэрилтэтэ быйыл халаан уута элбэх буолан, дьыл эрдэлээн, тыа хаһаайыстыбатын оттуур ходуһаларыгар нүөрсүтүү үлэтин нэдиэлэ кэриҥэ эрдэ ыытан, былааннаммыт 2300 гектар сиртэн 66 бырыһыанын толорон олороллор. Ол курдук сыллата ахсын үс улахан халытыллан нүөрсүтүллэр систиэмэҕэ түөртүү киһилээх икки биригээдэ Уу таһыма үрдүүрүн, намтыырын, ыксаллаах быһыы-майгы үөскээбэтин курдук, түүннэри-күнүстэри кэтээн көрөллөр. Хаайыллыбыт ууну түөрт-биэс күн кэриҥэ сытыаран баран биирдэ түһэрэллэр. Нүөлсүтүллүбүт сир быйаҥнаах үүнүүнү биэрэр буолан, Тамалакаан нэһилиэгин олохтоохторо бэйэлэрин ходуһаларыгар эмиэ ууну хаайар туһунан сайаапка түһэрэн олороллор. Уруһу ньыдьаах өттүгэр тамалакааннар үрдээн туруорсаллар то куруук. Ол иһин быйыл биһи онно Иккис регуляторбыт аварийнай туруктаах. Инньэ быйыл былааҥҥа киллэрдибит. Ол эремиэнин быйыл ыыттахпытына кинилэр баҕаларын ин толоруохпутун сөп. Унпутун үрдэтэммит кэлэр өттүгэр дэлэгэйдик халытыахпытын сөп. Нүөрсүтүү үлэтин ыыталларын таһынан мелиорация тэрилтэтин үлэһиттэрэ ууга барбыт ходуһалары түһэрэн, куурдар үлэлэри эмиэ ыыталлар. Ол курдук икки сыллааҕыта сайаапканнан Сунтаар улууһугар үлэлээбиттэрэ. Быйыл Оҥхой, Далыр, Хомустаах нэһилиэктэригэр үлэ барара былааннанар. Онтон ходуһалары ууттан босхолуур үлэни үгүс нэһилиэк ыытар баҕалаах да, үгүс мэһэйдэри көрсөллөр. Нэһилиэктэр бэйэлэрин баҕаларынан хаҥа сирдэринэн хоруну хастара сатыыллар. Биһи дьиҥнээх эксплуатационнай тэрилтэ буолбут дьиҥнээх баасыта баар хоруулары дьиэ көрүөхтээхпит буолла. Онон кинилэр быһа атын күөллэртэн күөллэри түһэриигэ атын хаҥа сирдэринэн ойуурунан оттуур ходуһаларынан тохтуулар онно Холобура, эрдэттэн дөкүмүөннэрин сатсан, эрдэттэн көҥүл ылан, инин туотаатарынара, холобура, дьыалабыт түргэнник хамныа этэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ үлэ улахан аҥара бүтэн, аны улууһу бүтүннүүтүн кэриэтэ аһатан олорор Нэгэдьээк алааһын нүөлсүтүүтэ саҕаланна. Татьяна Потапова, Герасим Хобусаров, Владимир Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.